paduk niaka na tua-tua tahe pitu batu martidi alai sadado si taon na dukduk awanak siakangan mudu damong namatian ama nagabi panggatimi dihanggi nang ibotoki masay gudang dunanay hupasahan tuho ilu nang las niroha holan audo na umbotosa dang huparsuada basa-basa ni Tuhan na dilehon na Tuhan alai saonari na masihol doaw among Roma ho among sa toki pedini piki asahu pasahat nadiro haki haulau among sa toki pedini piki asa sombu si holu jala abus mailuki masay gudang dunanay hupasahat tuho ilu nang las niroha holan audo na umbotosa dang huparsuada basa-basa ni Tuhan na dilehon na Tuhan alai saonari na masihol doaw among Roma ho among sa toki pedini piki asahu pasahat nadiro haki haulau among sa toki pedini piki asa sombu si holu jala abus mailuki asa sombu si holu jala abus mailuki. Oke, so pasti mau lihat tulaiku jasman butar-butar. Horas.